Aprangsi KARDOM kadu kawe la Karbi 2.0 YouTube channel along kilangra doan afan stame la pen pini abang kenili nali toma fan Voreng Awarsai APHUTHAK LABANGSO video long nang than pechini pon ekpo la pen pini nili long do la nili supi amen Yunaisa teron pi la si ani bang to la pulo nang duduni pemasi pini bang ke nili dung sidolo la pen nali tum jong si LABANGSO YouTube channel long jong si nang komri milang pulte nali tum kachingon pen subscribing on la pen adu hes tame bell arjan thekloing hudas tame nali tum berik denon tangte padar depend pen pini LABANGSO Voreng Awarsai APHUTHAK le chithan pononang la pen chiek pen lang pononang Puthar ni lidak nang than pachini pon ekpo LABANGSO Voreng Awarsai APHUTHAK dak situation begins nang litum la screen along thek pon long ekpo as per SMC meeting resolution I here invite application from the eligible candidates for the following post in lying vacancy at Rastra Bhasa Higher Secondary School Watizor number 2 mate Forest Bazar West Karbi Anglong Assam LABANGSO school along stame non la vacancies man dak kenang sot lo la se Ning Kehang Atum abang pitum nang litum LABANGSO asai jong se claim don tung pol nang litum claim don igon aplang sinili dang nang pachini pon ekpon nang litum pan vice president LABANGSO post tadang ing sido lapen botany LABANGSO post tamedang ing sido lapen political science subject fan ing sido lapen education afan ing si lapen economics afan isi lapen logic and philosophy afan ing si lapen putho dang number 7 along bangke English a subject afan ing si dak pangrumpet pen total dak 7 vacancies do na Ning Kehang abang piatum nang litum jogdun iktame LABANGSO Rastra Basa Higher Secondary School along lapen address nili putha nang litum panang than pachini pon ekpo address labang ke Forest Bazar what is our number 2 Forest Bazar West Karbi Anglong lo la Ning hang abang mate abang piatum nang litum jogduni pulote nang litum jogdun iktame lapen qualification bang nali tumpan nili dak penang than pechini pon ekpo qualification labang ke MA mate political science education English economics logic and philosophy lapen MSc botany from any UG recognized university as a regular in academic career with English Hindi SMS medium background nase MA bang kenali tum ke pass tang abang pinang po lapen professional qualification bang dak B.Ed mate par nang tum B.Ed bang complete nang po la vice president aphan ke lapen age bang dak 18 pen 38 years ang bong abang mate abang piatum nang litum apply den ikmelo lapen ke apply ningi a process ta nilidang nang litum phan nang than pachini pon ekpo ka apply a process lamang ke candidate are required to the fill up the details in standard form nang litum nang ikpo LABANGSO standard form nililong stame long igi nang litum LABANGSO standard form along nang litum fill up nang po ko LABANGSO post along si jogdo nima LABANGSO post amen tog ig nang po lapen regular documents nang litum pabondon ig nang po lapen nang litum office along humridam ig nang po principal office along dampen nang litum humridam ig nang po lapen address bangke Rastra Bhasa Higher Secondary School lapen Watizor number 2 West Karbi Anglong Assam 782448 nalitum LABANGSO address along dampen nalitum jogdam ignang po the application shall be raised the office on before 5 February 2023 LABANGSO 5 February aprang nalitum Ning Kehang abang piatum nalitum jogdon ignang lapen salary bang par KASC mate Karbi Anglong Autonomous Council along pen ka alma kipi la answer LABANGSO dimta pipon po apen selection process bang la puhelo selection process bang the selection process to above given post will the throw in interview production as a result in interviewer the interview and pon po apen final and no applicant climb to the post apen interview along se ajaja sonta nalitum hana arju po apen interview pass lo nalitum LABANGSO Voreng Awarsai bang claim long ikpo lapen the contact numbers to dollar lapen email ID sta nalitum dak thek pon long eklo
lapen kapar jubang ke dag nang litum thek ponang por astra basha higher secondary school what is your number 2 la principal hen bense labangso vacancies banga dak paklang pon igla nase ning hang abang phu abang phitum nang litum ning hang polte jogdon ingon labangke lapen application a form bang nililong stame long igi nang litum na humri ngon nilistame nang senik po lapen jogdon de apra nang litum labangso advertisement alo jong se mate notification alo jong nang litum kinang sot pulote nili fan humri igon nilista be nang litum fan nang sen ikpo lasi pinia video lo mal asing ton jog jedat polas dume thakme ka duka ve Karbi 2.0 YouTube channel long kelang ara do an mas tame nili hen pen KARDOM.